Hachuk saka o bo tabuk football tournament rok wngo. Kaisa kok tongo, thwngnani rwngya hinkhe, mwsanani rwngya hinkhe, mane dais hanya pho, thwngnani rwngya hinkhe mat hanya pho, omo hai rok kok tongo. Phiya ba chwng thwngnani kwrwng hinkhe hachugo bo thwngmao, omo tabuk chwng proman mankha. Agi Somotol area o simi si football rok wngo, tabuk hachugo sok phaikha, tani hinkhe chwng hachugo tongo. Hachugo tongnai rokno omo skill no oro no develop ma khainai, oro no swnamwi ma twlangnai sak sakno je football player hisebe. Aizawl rogo football match si nukya. Phiya ba norok jotono sai mano North East ni tournament wngkha hinkhe Mizoram, Tripura hinkhe third number, fourth number rogo si jephru phru wngo. North East ni competition wngkha hinkhe Mizoram. Nirok oroni maximum Mizoram o sogwi, phiya ba Mizoram rogo football mat omo swksa si kwrwi hai si. Nirok je thangjak rok sai mano. Molsomo tini thwngwi no ma phunuknai je chwng oro area o tongnai, o amchai o tongnai bo football o kuno wngsi kom ya. Chwng oroni hoiteno kasawi ma thangnai. Je Somotol area o tongnai rokno chwng challenge rwui borokni se kwrwng kuk wngnani bagwi ma chatiyoknai. Omono ani tinini message chini jubok rok, chini thwngnai rokno. Chwng kami amchai o tongo, kona o tongo, hachuk area o tongo hwnwi bwkha durbol ta khaidi, chwng bwskango agoknani nangnai. Chini TTAADC ni saktharmung bai bwskango chwng kaisa league tobowi tongo, under 17 league. Tei bo senior division league cholenai, tabok bwskang mas ni simi ni 3 mas January jora cholenai. Boni bagwi bo nirok je oroni kwrwng kuk rok janja area o chini khelani omo nainai rok sport ni, especially football ni bagwi nainai rok selection khlainai Tripura Premium League 3 mas jora cholenai, boni bagwi bo nirok best performance phunugwi a jaga selection wngnani bagwi rok nirok selection test rogo participate khaibaidi, participate khai thang hai khe kaisa hakotor ni chini Tripura ni kaisa league o nirok jodi nirokni skill no phunugwi ma hai khe hakotor o thwngnani rok bo haino chance mawi thangnai. Nirok jotono nugo thangnai bosoro chini Bharat borsoni football kwrwng captain, ex, former captain Baichung Bhutia chini Khumulwngo phaiwi joto football player rok bai tei oroni football fan rok bai malaiwi thangkha. Taklai bosoro bo chwng omo hai khe nahornai. Thangnai bosoro chwng chini ADC ni saktharmung bai Baichung Bhutia ni Sport Academy, Football Academy o bo chwng borok rohorkha. Nirokni bisingo bo sok manai tabok. Hani bagwi nirok chatiyokdi, nirok sakthardi je chwngbo o jaga sogwi nai hai hwnwi. Tini jehetu thwnglaimani din, thwnglaimani nailainai. Uansukmaya je twi baklai Molsom hai achuksa saka o chwng tini omo hai naithothok football tournament nuklainai hwnwi. Boni bagwi oroni organizer rok, oroni songsanai rokno belai belai khe borok bo haino o amchaini lukurokno nini thwngmungni bisingtwi bahai khe chini siklarokno bwskango agorwi tlangnai, sak kaham khaiwi tlangnai, boni bagwi borokni saktharmung belai khe tini nukjakha, tei borokni uansukmung belai khe kaham, hachugo tongphano je somotolo tongnai hai kheno bwskango agok thangnani bagwi yapri selaimani tinini o borokni twidulmungni bisingtwi chwng nuklaikha final match Bijoy Nandi tei Falcon-ni phai thwngphainairok twi mwrwngrok Remex team ni. Thwngnairok bo haino belai khe naithok khe thwnglaikha, phiyaba teksa thwngkhola torkha hinkhe teibo jakchomok wngkhamung. Chwng haiphano uansugwi maya je aswk thwngkhola chiken teibo borok aswk naithok khe thwngmanai hwnwi. Oro thwngnai tini thwngnairokno chwng teibo thwngkhola kotor omo hai jaga twlangwi thwngmani nukha hinkhe borokni skill chwng teibo kaham khe nukhamung. Phiyaba oro phano chwng tini o kamini lukurokni bwskango kaham thwngwi phunukkha borok, borokni performance jotonino kahamno phunukkha. Kwthalaimani bisingtwi borok janja skill no phunugwi football ni je thwngmungno omo hai khe thwngma nango hwnwi phunugwi kwlangkha. Painai songno belai khe hambai, tani hinkhe football thwnglaimani khela harjit tongnaino kecheng, jara kecheng wngnai rok bo haino sak tharlaithung, je phainai salo borok bo teibo kaham khe thwngwi kwplai wngnai hwnwi. Sir, o mano tei le nwng tamo sanai, o bisa bisini liya, 3-4 bosor wngkha oro thwngno kwlao je tournament o belai, kunu de. Belai swngmung kaham, chwngno omo puila chwng uddokta namani o samung tangjakha chini ADC phaimani yagulono. Age oro teibo kosor tongmani. Phiya ba omo teibo tornani nangkho, tornana bagwi chwng sak tharnai phainai salo omo hai khe tournament wngkha khe teibo kotor jodi yang nogo hathaino teksa tangkhawi na hwnma hai khe tei torwi thanai, boni bagwi chwng sak tharnai.